kici. Germany kumpi ahi Adolf Hitler pen Piantit gamah, en Piantit ci le, Piantit gamah ci le, France gamah va pai in ah, Napoleon han ah va hoh hi ci hi. Napoleon han ah va hoh takteh a han hong tung, a han pen hoih sa lua. Zahtakna pia in ah a lukhum suahkhia in ah Hitler in ah a awm tuak koih a, hih tak ciangin ah a gei a a dingpa galkap mangpa kiangah bang vaikhak hiam cih leh, kei zong ni khat ni ciangin ka sih ciangin ka han hih bangin ah hong bawlsak in, ci a, hoih taka lim taka vaikhak hi ci. Tua banga kivaikhak bang hoih mahmah napi in, ahi zongin pai, i sih teh i han pen a man hi lel hi, kikeng thei lo hi. Han pen a pua a hoih hangin a sungah mete mi simuat a muat ding lel hiam. Han hoih khawng tawh a lungkimkim lo dingin Topa thupha pia. Han hoih pen thupi lo ci lo hi, thupi mah hi, leitung a dingin bawl zo pen bawl hi. Ahi zong han hoih ciang bek a lungkim i khak ding pen a huai mahmah hi. Tua sangin a thupi zaw kha a ding, i kha a ding, i kha in nuntak tawntung a ding a nakpi takin a kihanthawn hi a. Marka 8 a neu 36 ah Topa Jesu bang ci, mi khat in leitung khempeuh a ngah hangin bang ci, a kha nuntakna bei lawh leh, a kei mangthang leh, tan lawh leh bang phattuam nam hiam ci hi. Ute naute, leitungah nang sempi kisa mawh loin ah, na khat peuhpeuh nei kisa mawh loin sempi na kisak a, bangbang hileh ci-in ah, hei ciang ta, hei ciang khat tung tai ngei na kicih zenzen hang, i kha nuntakna taktak. Tuni-in na piangthak nai hiam ci-in kidong leh, piangthak mah ing ci-in kidong ciang, a piangthak lo kuamah ki-um nawn lo hi. Ahi zongin Jesu Khrist tawh na kimu nai hiam? Jesu Khrist tawh na kizom hiam? Kha Siangtho i lawnna, Kha Siangtho i tuatzanna na ngah nai hiam? Jesu Khrist tawh, sawltak Paul uh bangin Damascus lampi ah Jesu Khrist tawh a kimuh bangin nang e, Jesu Khrist tawh na kimu nai hiam ci-in kidong leh, i lawm thei hiam? Khat vei ei piangthak i kisak mawk pen a neu tungah Khristian tah khangkhia mawk i hih manin, i mipang a huzak le lamna dianna khawng le Khristian signboard a kisuan manin gupna kitel a kisa mi tampi om kha hi. Khristian sung veve nangawn ah kha mangthang bei ding tampi om hi. Khristian lo ah zong tampi om hi. Ahi zong Khristian sung bek ah zong kha mangthang bei ding nakpi takin om lai hi. Tua ahih manin tuni-in Ravguangc Zomi pawlpi i vekin hih tengah tong bei nuntak sikin pawlpi khat hi mah bangin ah, vangam ah zong i vekin ah a kimuh ciat in nakpi takin a kisam hi a. Halleluiah. Amen. Tua Kha Siangtho mawhna hong telsak, Jesu kumpa hong pansam theihsak, tua Kha Siangtho lawnna, hilhcianna, telna khat vei muakin khut beng hong awng bang le. Halleluiah. Amen. Amen. Khat vei khangnote a dam kimkim ding kisa kha in ah, khangno cih pen i thah laitak, i kimuan mahmah laitak le i mel hoih mahmah laitak le zong hong ki-et nop laitak ahi ve. A kuakua in attention kici, mate lunggulhna, lunglutna hong kipiak laitak hi napi in, khat vei a thei lo ding khawng, a na thei lo ding khawng kisa kha hi. Ahi zong a paunak, paunak kici Lai Siangtho sungah paunak hi lo. Mite paunak ah, mikangte paunak ah bang na ci? Old men go to death, death comes to young men ci. Khalamte in sihna kiang zuan uh a, ahi zongin sihna in ah khangnote kiang zuan hi ci. Khat veivei, tua takin ah zong i Kawlgam bang dam sinsen a vak in, thau takin khavat maw, bom leng, bom kitak a lengin khavat maw, bang maw, kithei lo, sihna ding kithei lo. Dam sinsen a vaksa khat nangawn zong a sisa om ziau thei thu. Hih teng mahmah zong bit tuan kei. I ut mahmah nai hi, gam thum nai kimna zong sihna bang veve. Bangci si ding kigen thei kei, den mah cianga zong si ding maw kigen thei kei. Ahi zongin sihna in hong sam ma in, sihna na kiangah hong om ma in, sihna na tungah hong om ma in ah, tuni-in Jesu Khrist kei a hi, ka Uppa, ka Tanpa, ka Topa ahi ci-in a sang leh khamuanna i kha le kilim khong ngen in ah nakpi takin ah a kihanthawn hi. Halleluiah. Amen. Tuni Topa thupha pia ngen ta hen. Tua ahih manin ah tua thuman thutak a deih mite, tua thuman thutak, tua upna a nei mite tawh Na kilem theih nading, na kibawl theih nadingin ah hanciam in ci a, i Lai Thiangtho simna ah. Tua ahih manin nang pen Jesu Khrist Gumpa Honpa Topa na sam khitte pen nang hong nei khin khat om a, nang hong tan khin khat om a, nang thu hi nawn lo. Khat veivei in pen kei thu hi ci. Ei thu hi mah ei, khat veivei ei thalawhsa na mah hang ei. Ei thalawhsa tawh hi tengah om mah hang ei, nang thu hi mah ei, ahi zongin nang thu taktak mah hiam? Kei thu, kei thu na cihcih pen a man na hiam? Jesu Khrist pen Gumpa Honpa in ciang ding sang loin Topa ciangin na neih leh, Topa na sa leh, na Topa i thu a na gamtat a kul hi. Leitung ah zong boss nei hang, hih nasepna zong boss nei hang. I boss te mai-ah put put i gamta ngam liang i sam ve maw? Boss, leitung ah boss te mai-ah man put na gamta ngam lo, ei thu ci ngam lo hi leh, tua boss a neipa, boss te i boss, kumpite kumpipa, Topa te Topa mai-ah nang bang le kei thu, kei thu bang ci nang ci ngam lo. I Topa i lau le i kihta hiam? Khat veivei Zomite pen Pasian pen maimah bawl lian hiam? Kihta lo hiam? Ei, i Pasian pen kihta huai lua hi. Ei, a kihhuai lua hi, ngaihhuai lua hi. Amah hehpihna tawh kidim Pasian hi napi zong heh leh Pasian hehna kuan nang zo hi. Dawimangpa nangawn a ngaihsutna bek a thei Pasian in vantung pan kisuk hi. Tua ahih manin ah kei thu, kei thu cih khawng tuni-in ah a humte hang ei thu ding hi lo a, Pasian thu, Pasian deih, i Topa i deih bangah a nungta dingte hi a. Halleluiah. Amen. Tua Topa deih bangah a nungta ding a kia deihna Topa vang pia ngiat ta hen. Amen. I vekin ci dei, Topa ka nuntakna nang deih bangin hei ning ci ta uh leh, khat, nih, thum. Topa ka nuntakna nang deih bangin hei ning. Topa ka nuntakna nang deih bangin hei ning. Topa ka nuntakna nang deih bangin hei ning. Halleluiah. Topa ka nuntakna hei ning. Bang hangin ah huihpi hong hiam? Bang hun ciangin huihpi hong hiam ci-in ah William Barclay in ah na gen a. William Barclay cih pen US mite in ah galkap mi hi in ah, galpi nihna lai in ah Japan gam ah Okinawa ah gal a kuan ngei pa na hi a. Kideng khit uh, a zi tawh kideng khit uh a sawt lo a, gal kuan pa na hi in ah. Ahi zongin gal sungah suak khia to in ah, gal a man khit a teh US a kileh kik a, Laiho sangte tah in, tua bek tham lo in ah, Laiho sang khawng ah siapi professor sem a, pawlpi zong nei a, mi upa khat hi, kum 80 val, mi picing mahmah, theologian mipil khat zong hi. Tua pan bang na ci hiam cih leh, haksatna pen bang hun ciangin i tungah hong tung hiam ci-in a na genna ah, nambat khat ah, Pasian kiang panin ah lam i pial ciangin huihpi hong hi ci. A nihna ah, ei nuntakna pen ei deih bangah pei ziauziau thei i kisak ciangin Pasian a huihpi hong sak hi ci. Amen. Sang hiau guai. Tua manin ah Pasian thu ding hi in ah, ei deih bangah ei nuntakna pen pei ziauziau lo ding in ah Topa'n thupha pia ngiat ta hen. Bang na ci hiam cih leh, aman bang na ci hiam cih leh, Pasian kammal ahi a, Pasian aw nem khat peuhpeuh za a, tua in ah na lungtang hong seh zan zawh kei, hong khel zawh kei leh Pasian a huihpi hong sak hi ci ngiat hi. Tuni-in Pasian aw nem za a, hih Pasian deih in ciang lo zawh Pasian lawnna za khit napi cin. Kikhel nuam lo tantan, ahih kei leh na zongsakna hoih lo khat peuhpeuh nusia nuam lo a, vom tantan mi na hih leh, a sawt lo Pasian huihpi hong sak na tungah. Tua hong nun ma-in Topa hihte pai khen in, hihte nusia in, nangma in nungta in a ci-in Topa thupha pia ta hen. Pasian huihpi tungah hong nun sese lo hang koi lo hi guai, nuam zaw hi. Pasian hilhna, Pasian tawsahna, Pasian i thuhilhna khawng a thuak mite baih lo hi. Tuate thuak ma-in ah tuni-in ah Pasian kiang a zawhninna kiang ah kideihsak hiam? Tuni ciangin ah bang na gen lai hiam cih leh amah in ah, mi maw ahih kei leh van khat peuhpeuh Pasian sangin thupi na sa zaw a na let tentan ciangin ah Pasian in a huihpi na tungah hong sak hi ci. En a ve Pasian sangin ah mi maw ahih kei leh van khat peuhpeuh maw ahih kei leh na khat peuhpeuh Pasian sang thupi sa zaw len tentan khahsuah nuam ngiat lo. I khahsuah ding bang lau zezen, pa man sa zezen mate. Tua bang hun ciang Pasian in ah na tungah huihpi hong sak hi ci. Tua pen na khempeuh Pasian mah bulpi a len Topa thupha pia ta hen. Khat veve i nuntakna guai haksa hi a. Ahi hang Pasian a phatna ah zong na haksatna bulphuh in Pasian phat kei phot zaw inla. Haksatna i neihte Pasian i zon pen sia vet lo hi guai hi. Mi pawlkhat haksa pi in haksatna sungah ka Pasian aw, Jehovah Pasian aw, a nungta Pasian aw, Jesu a ci thei lo mi tampi om hi, tuate khasiat guai lua hi. Ahi zong nang le kei haksa lua hi a. Ahi hang Topa na phat ciangin na haksatna bulphuh in phat phot kenla, phatna Topa hi na phat phot phot zaw in. Halleluiah. Amen. Paul le Silas pen maw, haksa man uh a Pasian a phat hi loin, Pasian a phat man uh a haksatna uh a kolte kitat hi zaw hi ve. Halleluiah. Tua ahih manin a phatna Topa Late sung bang ci, Topa phat un, mi khempeuh in lungkhamte khempeuh Topa phat un ci ve. A phatna Topa phat masa ve ni e. Mi haksatna Topa phat hi ve hoih napi in ahi hang tua masa kik pahpah kei ni. A phatna Topa ahih manin Topa phat photphot ni. Tua na phat nak leh haksa na cihte hong tui sawm hi zaw hi. Halleluiah. Tua in tua Topa na tua siamsak ta hen. Topa Jesu in a Mate sungah bang ci, a gam le a gitna zong masa un ci. En bang ci, a masa a cih pen en zong masa lo la. Na zon le bang ci ta, tua na pen kipia thawh ding ci pen, a kipia thawh ding en bang ci, zong masa a gam le dikna bang ci, en na nun kha hia. A masa ni pen, en na nun. En na nun ni pen, en masa kha zel, i mana, Topa hoihna mu thei lo hia. Tuni bangmah hi leh, na tungah hun ding tun mai, Pasian tawh sanna Pasian in ah, na tungah thuhilhna neih ma in ah, Pasian mah a cin ding a thei in ah, tuni khangnote a kuma khempeuh Topa thupha pia ngiat ta hen. Tua leh a nihna ah bang gen nuam hiam cih leh, i nuntakna ding ah i tungkhol ni. I nuntakna ding ah i tungkhol ni. Halleluiah. Hih ka gente bang gen nuam hiam cih leh, Jeremiah a lian 9 a neu 11 ah bang ci, Pasian in eite tuah bangbang a sem, muh bangbang a nei dingin ah hong deih hi lo, ci ngiat ei bang. Tua ahih manin ah gelkholhna Topa hong nei theisak hen la, muhkholhna Topa hong nei theisak hen ta hen. Amen. Jesu Khrist Gumpa Honpa i san ciangin, san khit ciangin, hanciam ni pawlkhat om hi. Hanciamna tawh bel gupna kingah kei, hanciamna tawh bel vantung kitung kei. Ahi zongin Jesu Khrist Gumpa Honpa na san khit takteh na hanciam ni tampi om hi, Jesu Khrist sungah. Na nuntakna ding ahi zongin thunget cih khawng hanciam hi guai. Praise and worship cih khawng le kikhop cih khawng hanciam ding hi. Ahi hang khat veve na hanciamna na suan khak teh a khial ding bek a maw. Hanciam bek a hoih hi, thunget hanciam, lasak hanciam, thunget hanciam. Tun mi pawlkhat sia khawng nei lo i ciang kikhop thadah khawng ci ziauziau kei ni guai. I kikhop na neihna kawman na taltangah thau khawng ngan nai lian sam lo hi. Na kikhop na neihna hong daltan palikte ah lamkal ah hong pang lian nai sam lo hi. Hebrew Lai Siangtho sungah mi pawlkhatte a ut bangin ah kikhawm lo a om ziauziau bangin ah na om kei un la, kikhopna ah ka dong a cih Lai Siangtho pen kuate tawh a kikhak masa hiam cih leh, Tangmi Siangthote Jesu Khrist upna hangin, thupna hanga, upna hanga bawlsiatna a thuak mite, kikhawmna phual ah a kiman, kikhawm le uh a kikhopna phual ah kidelin kibuaina haksatna tampi a thuak mite, tua lau a kikhop ding kihta a, tua a kivawk ding kihta a, suang kawm sung khawng a bu, gamlak a bu mite, upna hanga sathau sa sung khawngah, sipel sa sung khawng kikang a, vunte kihawk ta hial a, kibung le khai a, a kipelh kham mite, tuate tungah lai a kikhak hi zen hi. Ei thu-um mite le tua bang i tawng nai a, Malaysia tua bang tawng le cite a om kha deuh vai. Om nai lo hiam? Tua manin ah kikhop cih khawng hanciam a kisam. Kikhop cih khawng khat le khat thu kingetsak a, hiah khat le khat thanemte thu kingetsak in thau kipiak ni cih pen nakpi takin a manpha hi hi. Halleluiah. Tua manin kikhop khawng hanciam tangtang ni. Kuamah i khopna ni ah hong khaktan, luangkham ni ah hong khaktan om lian nai sam lo manin ah Topa Jesu Khrist Topa i san khit takteh, i kha i kikhop khit takteh, i nuntakna ding i hanciam ding tampite sungah zong khat le khat thu le tha kipai hanciam ding pen nakpi takin a kideihsak hi hi. Halleluiah. Tua manin ah i khangno lai manin ah buai khat veivei thuak zawh hang zong kisim kul hi. Late a lian 3 a neu 17 bang ci, na khangno lai mah un ah bang ci, thuak zawh hang nading kisim lete bang ci, hoih pen hi ci hi. Thuak zawh hang na. Mikang pau ah bang na ci hiam cih leh, Mikang pau ci paunak ah bang ci. Mikangte paunak ah, ling in hong sut lohpi in lingpa kilo thei lo i ci ve. En pen a baih lo a ol lo tak a na hat peuhpeuh lan nuam ziau. I hauh lo zong lam dawt kawm a hau nuam ziau. Tua ahih manin pa khawng i lawh le zong a ling in hong sun se lo in a ol lo tak a lo nuam ziau. Tua bang a kimal lo thuak zawh hatna. Thuak zawh hatna sungah Topa thupha tampi koih hi. Halleluiah. Thuak khit ciangin, thuak khit zawh nungah Topa thupha tampi koih hi. Kham lo lai mah in tuate khawng zong i kisen ding nakpi takin kideihsak hi. Halleluiah. Biakna thu ah zong bang ci huai? Singlamteh puakna, thuakna lo tawh bang ci, kham lo, ukna lo. Tua ahih manin ol lo tak a Pasian in thupha hong sangsak het lo hi. Thuakna le thuak zetna, thalawh zet a om teh kham lo khawng i tungah a om ahih manin tuni in hanciam in ka luang pawlpite Topa thupha hong pia la. A hat pen pawlpi, thugen a hat pen pawlpi, pawlpi le kisapsuah khangno makai kuang khempeuh, lungdamna thuhakna kizang thei mi manpha, pawlpi le kizang thei mi manpha, khua le tui, nu le pa le a kizang thei mi manpha Topa in suaksak ngiat ta hen. Amen. In Timote Lai Siangtho a lian 4 a neu 10 ah i sim tak teh bang ci? Demas in hih leitung thu kim zaw ahih manin hong ciahsan hi ci-a Paul in na sakna na ngen cih ciang na ciamteh hi. Hih Demas pen Paul tawh gospel ministry hong pai masa hi a, kum tampi tak sawltak Paul tawh missionary hong sem masa. Ka nasepih Demas ci-a Filemon sung khawngah, Kolose sung khawngah a na gelh ciatciat na hi a. Ahi zongin bang ci, hih Demas ah leitung it lah ahih manin hong nusia hi, hong ciahsan hi, ka nasepna panin ah, ka paikhopna panin ah hong ciah kiksan hi na ci ngiat. Demas pen sawltak Paul tawh kum tampi tak Pasian na sem khin tak hi, leitung it lah lua. Thessalonika khua hong ciahsan hi ci. Thessalonika khua bang ci? Lai Siangtho a kan teh, kokpa i cih, cini cih hong nakpi takin piang hi ci. Tuate it lah ahi kha tam thei lo, tua hangin hong ciahsan hi ci. Kha lo i nuntakna sungah Topa hoihna ciam khin, Topa sungah kipia khin, pawlpi ah kipia khin, lawp mahmah khin, tha ngah mahmah khin. Ahi hang tua nopsakna ngah khin, sang khin, nuamsa khin napi cina, leitung it lah luatna hong zo kha pahpah zel hiam? Leitung zawh, leitung it lah luatna hong kai khin zel hiam Demas bangin? Kha ven mi pawlkhat maw, tua nu tua pa pen nidang a a lawp mahmah, a lam den, ahih kei leh pawlpi a ding a volunteer kipia den, tutphahna bawl den, tansiana bawl den, padente a khak den, a hong den, Jesu Khrist sungah a lawp den pa hi ven. Tun lah hih ci ta ei, lamdung tengah, bar sai tengah tung ta hi ciang, mi tampi a nuntakna uh a tangthu a tawpna pen hoih lo hi. A kipatna hoih mahmah hi. Pasian sungah lawp ngei, Pasian sungah piakkhiatna pia ziahziah, Topa phat ziahziah ngei, Topa hoihna ciam ngei, mite na hanthawn ngei napi, ahi a ama nuntakna pen Demas bangin ah nungkik, leitung it lah luatna hangin ah a nungkik mi tampi na om kha hi. Tua a bang hi lo ding Topa thupha pia ngiat ta hen. Nuntakna sungah tuni in upna sungah ahi zongin ah, upna i cih pen dena i lai simna upna. Upna i cih pen bang a kimu nai lo, hong piang i cihna metna tawh. A taktak a ei Khristiante maw, i khalkhiat i om biakinn sung hiam? Topa tawh biakinn sungah na kikholhkholh nak leh, hun na piak nak leh, na upna a le na bei ciang ngei lo ding hi. Halleluiah. Bang hiam cih leh Topa tawh kizom mite pen, Topa pen bang ci, zing i suak bang a suak, a thak suak pen, lametna thak om pen Topa pen a, mi pawlkhat lametna bei ngeungau cih pen Pasian tawh kizopna gamla khin lo ta. Pasian kiang pan a gamla pi pial khin lo ta nai ka thei. Tuni in biakinn sungah kikhawm a Pasian tawh na kinai a, Pasian tawh na kizop nak leh nang pen cih maw na hak bang na hak sa na tuak zongin, na haksa zongin lamet bei ciang ngei lo ding hi teh. Halleluiah. Bang hiam cih leh tua na up Pasian in, tua Pasian in lametna hong pia den ding hi. Halleluiah. Tuni in na lamet a bei ngeungau maw? Bangmah hi bang kente cin lamet a bei ngeungau kha hiam? Kumpite. Tuni in Pasian tawh khat kizopna pawh a kik hiam? Tua lametna thak hong pia ding Jesu tawh khat pia thak kizop kik hiam? Biakinn sung a kikhawm pen Pasian tawh a kinai pahpah ding i sa kha le hi lo hi. Topa Jesu nang le kei dingin ah singgam tawh hong si laitakin ah, a gei ah a vei le tak ci zia hong hi. A kikhai mi om hi, mi nih om hi, mi kilote. Ai, hih tegel pen taksa te kua kigamla zaw ci thei lo hi. Kibang tawh hi, Topa Jesu a laizang a kikhai ciangin ah, a gei le a vei le tak ah a kinai dan kibang hi. Ahi zongin kua kinai zaw? Topa Jesu bangci, Topa, kei mimawh hi. Na gam na tun ciangin hong phawk in, a ci pa tawh Topa Jesu pen kinai zaw hi. A gei a pa bangci, nang Pasian tapa na hih leh, nang le nang kihonkhia la, kote hong honkhia ve. Buai, taksa min ah a kigamlatna uh kibang lian napi, ahi zong kha lamah, kha sungah kua kinai zaw? Topa, na gam nong tun ciang kei mimawh hi. A lawmpa na zah mi leh, zah mi kei na mah hi leh, Pasian tapa hi leh, mawhna tang a si pa hi. Topa aw, na gam nong tun ciangin hong mang ni leh, a ci pa tawh na kilem kha lam sungah Jesu tawh kinai zaw. Jesu bangci, tu-in nang tawh Paradise ah i om khawm ta hi. Halleluiah. Tua man thu-um mite a kikhawm khempeuh Pasian tawh kinai khin pahpah hi lo hi aw. Ahi zongin Pasian tawh i kinai khin dingin ah biakinn tun khit banah na lungtang na piak leh. Halleluiah. Na lungtang Pasian ading na piak nak leh, problem te ngaihsun lo a Topa na mah khat na koih nak leh, tua pen Pasian tawh na kinai na hi. Pasian tawh kinai mite Topa na mawhsawhsak lo hi. Tuni i pai lam e ciang Topa mi bangsak lo ngiat dingin ah a kihanthawn hi hang a, Topa sungah tua nopna a taktak in a buai, tua Topa sungah a nop lai bang om kei. Leitung ah maw, a nuam cih pen tomno sung hi. Leitung a nopsakna khempeuh a ciam khin, numei vai, pasal vai zong a, zunam kimai zongin hauhna a tuamtuam a ciam lo, a nei lo Solomon nangawn in bangci, na khempeuh a mawkna ci hi ve. Ahi hang tua na khempeuh mawkna ci hi, Pasian in na khempeuh a mawkna bawl maw leh, na bawl lo lua. Solomon in bang hang a hiam tam bang, amah hi ka bang a gelh laitakin ah Jesu Khrist sungah nopna, Pasian thu sungah nopna sung pan a tanta hi ve. Solomon in tanta hi ve. Hih bang a kampau laitakin, hih bang a gelh laitakin. Tua ahih manin nang zong bangzah tan nuam i sak a, Jesu Khrist sungah nopna taktak na ngah nai kei leh, na ngah kei leh, na khempeuh Solomon bangah a mawkna ci lo hi ci. Ai, a zenzen Pasian na khempeuh a mawkna bawl lo. A bawlna khempeuh hoih hi a ci pa hi ve. Piancil ah. Ai na. Tua ahih manin tuni a tua nopna pen na ngah khit nak leh, tuate leitung nate tawh khek thei lo na, tuate zong paisuak a, upna ah, itna ah leh tua banga thu-um mite tawh kilem kei ding hanciam in, thu-um mite kikolhkhopna hanciam a ci bangin tuni in khangno nuntakna sungah a thakin Topa in thupha pia la, kikolhkhopna ahi zongin hih tak ciangin ah i nuntakna in ah hanciam a kulte hanciam in Topa in thupha pia ngiat ta hen. A tawpna bang gen nuam ka hiam cih leh, lawhcinna i cih taktak bang hiam i cih ciangin, Peter in ah nga beng in ah, Luka lian 5 sungah, zan khapai a betna hi, man lo hi, na bet siampa hi. Ahi zongin Topa Jesu hong pai in ah Peter haksatna a mu lo hi lo hi, mu lua hi. Ahi hang Topa Jesu hong pai in ah bangci, tui liang kipan hi. Bang hiam cih leh mite Topa Jesu thugen ding ngakla lo in neh ci hi. Luka lian 5 sung na sim leu cin ah, Luka lian 5 1 pan in ah na sim sung leu cin ah, 1 pan a lian, a neu 1 pan 11 bang ah, mite in Topa thu za lo lo in Jesu neh cih ci. Tua ciang Topa Jesu in ah thugen ding kipan a, a gai le gunkuang a awng nih mu hi ci hi. Topa Jesu muhna bang, hih gunkuang nih pen pulpit in zang khin ci. Ama muhna tua dan hi. Ahi hang Peter muhna bang, a gunkuang pen bang, guallelhna gunkuang, na ngaih lohna gunkuang. Tuni haksatna khawng nang na muh dan bang, guallelhna nang na mu maw? Ahi hang Topa Jesu in ah hong tuah nading, tuni in awng na kisak, hawng na kisakna mun pen Topa Jesu in ah hong tuah nading mun ah a muhna na hi zaw thei hi. Halleluiah. Tua awngna mun ah Topa Jesu pulpit in zang in ah, huih nun zui in ah sermon hong pia a, tun kampau e, thu hong hilh a, Pasian thu hong hilh a, a man ciangin ci, kua lamah kihei hiam cih leh Peter lamah kihei a ci. Halleluiah. Tua hi guai, i Khristian nuntakna a lawk guai maw? Topa Jesu in ah na haksatna thei lo hi lo hi, tua tak ah. Ahi hang hong sem pak un, ama vai hong sem phot ding, Ama vai man teh kua lam hong kihei ni? Nang lam hong kihei ni na bang ci? Peter kiangah, Peter lam hong kihei in, tui thukna ah na ngen uh ci ci ciang hi. A guallelh masa mun tektek mah khatvei gualzawhna a kipia Topa'n sawl hi ve aw. Halleluiah. Tuni guallelh na kisakna mun tektek Topa'n gualzawhna na sak nuam hi. Topa na khempeuh mu khol lo ahih manin ah Peter kiangah tua bang a cih takteh Peter in bang ci? Zan khat a ka vetna uh hi ve. Ahi zongin ah bang ci? Nang hong ci hi le ci. Nang hong sawl na hi leh Sia aw, Topa pen siam a phot hi. Bang hang a, nga beng siampa khat a mu hi. Topa, tua laitak a Peter in Topa pen nang hong sawl na hi leh ci hi. Thu mang hi. Hih tengah nga beng siam bangin ah Peter a mu laitak in Sia aw ci hi. Topa ci lo kammal maw, a nungah a nuai lo Topa ci panin ah nga beng siam a mu phot. Bang ci leh nga beng zia pen Topa Jesu sangin ah Peter in thei zong kilawm hi. Ahi zongin nga bek dan zia khempeuh, dan khempeuh palsa Topa Jesu in ah gualzawhna hong sak nuam hi zen ve aw. Halleluiah. Tuni nung tizum vaihawm zum dan cih dan khempeuh palsa Topa in ah Jesu Khrist in nang pen hampha nang pia thei hi. Dan khempeuh bang hiam cih leh sun tang pia tuili thuk ah nga kibeng ngei lo. Nga pen zan a an zong a vak kha, zan a nga kisawlsawl. Ei an dan khempeuh, mihing dan khempeuh palsa Jesu in ah a hoihna hong sak nuam hi. Tuili a thuk ah na ngen pai. A guallelh sa, zan khat a guallelh sa mun san tek ah Jesu in khatvei sawl ding a, ngen khuh a sawl ding a. A khuh ciangin Topa in ah nga tampi mansak a, ngen kikek dektak kisel hi vai. Pasian thupha pek teh kikek a pia lo a, kikek dektak maw. Pasian thupha pek teh guai i sian neng pia lo kik. Kikek dektak, kikek lo a ciang pha lo maw. I sang ka lai bang ci, lai a ong dektak, u dektak, a ke dektak ci en pen ong ci tum pen thupi sa ciang ong dektak ci kha maw. A ong dektak pen a hoih lo zong pen, a ke dektak pen a hoih zong maw. Tua bang a ngen kikek dektak ci. A hiang bang ci? Peter in ah nga mat ciangin ah nga deih lua pa pen nga bekbek, a zi vang na ding, a sungnu vang na ding, a nu vang na ding maw, innkuanpihte vang na ding maw, nga bekbek a deih pa pen Jesu Khrist in nga a piak ciangin a nga deihna lungsim bei mawk a bang ci? Muk ding in ah Topa mai-ah bang ci? Topa, kei mimawh ka hi hi, ci mawk ahi ve. Nga deih pa pen nga a kipiak ciangin ah mimawh ahi lam kiphawk, mimawh ahi ve. Huai tua hi lawhcinna maw. Halleluiah. Lawhcinna taktak tua hi. Jesu Khrist tel muhna. A nina nga beng siam dan khat a a tuat pa pen, tu-in ah nga deih lua pa pen nga a kikek tak ciangin nga a pia pa pen Topa hihna phawk a, mimawh ka hih manin ka kiang pan pai hiam ci mawk hi. Bang ci mawk? Kei leitung cil sa tawh kithuah lua mate. Ka nga deih luatna lungsim le Topa nang om khawm thei lo hi te ci mawk hi. Halleluiah. Amen. Nang siangtho lua te Topa, kei ni lua ing, kei luhop lua ing, ken nga bek na deih lua kha ing. Tua ahih manin nang siangtho lua te kei ni mawh hi. Tua ahih manin tuni-in ah na deih luat hong kipiak ciangin mawh nei ding na hih nang a kiphawk in Topa thupha pia hen. Amen. Na pianthak hi hang mawh kha teitei hi teh. Na pianthak hi hang na gilona teng tuan lo hi. Na gialawk pahpah hi maw. Ahi hang na deih khat hong kipiak ciang hamphatna na lungkul khat thupha Topa pia teh. Mimawh na hih lam, a nin na hih lam Topa mai na kihei nak leh nang pen mi lawhcing ding hi teh. Halleluiah. Nga deih pa, nga tawh kivak pa pen nga kipia napi-in Topa nga pia ka teh, kei mimawh hi ing ci a, nga betna tawh a kivak pa pen a nga le a gun kuang a nasep nusia Topa nungzui teh. Halleluiah. Tua pen lawhcinna bulpi hi. Tua bang ci? Topa ci thei ta hi. A denin ah Sia aw ci kammal zang pen tu Topa ci thei ta hi. Tua ahih manin i lawhcinna ding pen Jesu tel muhna hi zaw ta hen. Halleluiah. Khatvei i lawhsak ciang maw, i deih bang om lo teh Pasian maipha mu lohna na sa kha uh hia? Ko innkuan mahmah cidam thei lo, zato pai den. Ko innkuan mahmah zuen kan ngah nai lo, ngah zo nai lo. Huai tua i laupai lohna, i lawhcin lohna khempeuh khatvei i tuah teh Pasian maipha mu lohna zenzen lo hi. Topa na lamdang musak nuam zaw ahih manin, Topa hoihna musak nuam zaw ahih manin, Topa a hih theihna nang sungah, nang tungah, na innkuan tungah hong musak nuam zaw ahih manin ah tua hong sinsak hi zaw hi. Pasian maipha mu lohna hi lo hi. Ahi zongin tuni-in na deih khat hong kipiak ciang, hamphatna khat na ngah ciang, na cidam ciang, na gualzawh ciang, UN card na ngah ciang, mimawh na hih lam a kitel nak leh Topa hoih lam na phawk nak leh tuni nang lawh cing ding ahih manin, tuni i genkhiatna kammalte tung a thakin, Rawang Zomi pawlpi Topa in thupha pia ta hen. A pia ta ding na bei chairman bar tungah unau ni.